Wala Eh, man ko. Madam wala man Mario. ko sa Facebook. Madam yes. Mario, April 3, 1961. April 3, 1961. April 3, 1961. Yung isang portion sang aris ng portion. Amo niya ang hambal ko sang subong, ang aris subong nagagovern sa bilog nga zodiac sign. Mhm. Kat ang isa ka aris nga portion nga ara sa imo gidya, may mga kadalagan. Mm. Paminsaron, ihatag ko si mga kadalagan, Mhm. financial, Mm. pagatubang sa mga tao, ang tao nga palapit sa imo, ang mga tao nga dakinanlan sa imo, ang plano mo sa kabuhi mo, gusto mo peaceful tanan, no? Wala gamo. Pero amo lang ning mabal ko sa imo, hindi mo lang pagsapakon ang mga sugilanon nga wala pulos, labi lagi ko nawayon kasi asawa mo ba, ilan na never mind na nga na eh. Oo. Never mind. Okay, sige. Last 3 tabo mo, Andrew, Yes, yes, Ay, Ma'am pala, Buwan. wag na karoon ng number ni Madam. Oo. Okay, sige. October 26, 1996. October 26, October. 1996. October 26, 1996. Una, Yes, Madam. ang October 26 namin na siya nung Pantay Paris ang iya nga number. Galing, gusto ya gid ya may plataforma gid sa iya nga pagpangabuhi. I-plaster ya gid ya. Da kumbaga bila kuantanan ng subong ng lain ang bayo ya. Dumay pagka dominante ni sa iya nga kagalingon mo. Gusto ya sa mga balaya tinlo, gusto ya plastado gid. Kag ibang abot siya kinanlan nakaplastar na. Kamaran sa sang problema, gusto yang ara ng tanan kay nga mapisan sa mangita kwarta para sa pamilya ya. Kinanlan ang asawa ya, mapisan man magandol sa iya, mapalangga sa iya. Okay. Kinanlan kung anong imo mga problema. Hindi kaya sila nga magkasubo. Kinanlan na tubangon mo kahit isa ini nga zodiac sign daw may patay kursunada sa iyang papangabuhi. Sige. Kinanlan makas. Bombo, Andrew? Yes, Bomboan, no? So, drata, no? January 19, 1993, Madam. January 19, 1943. 93. 1993. 1993, Madam. 1993. Oh, okay. Kung ano ang imo nga ginaplastar subong giyoan, kung anong imo mga handom, sikotara, mga financial da, no? Kisa financial sa iban, sabat mo pa. Pero kulang-kulang ka gani sa imo ko galingon, pero yung iba niya, sabat mo. Kinanlan plastado, gid. Good luck. Okay, last ko ha. Sorry, sa wala na abtan kay palawag ko lang numero ni Madam. January 2, 1986, Madam. January 3, 1986. January 2, 1986. 1986. Sa portion no, sa January 2, 1986, no, plano ya sa kabuhi yang magmalipayon. Plano ya sa pagsulod sa year 2022, the year the water tiger, gusto ya makuha yan na, trabaho ya, love life ya, mga kung ano dang ya, mga handom, gusto ya makuha na, pero halungan mo lang ang damo sa inyo nga mag-asawa kung ikaw may pamilya na. Kung ikaw dalaga, pabuta lang ang maabot sa imo nga lalaki. Hindi ka mamilit sa lalaki nga hindi para sa imo. Okay. Madam, abela waga kung din kanila makontak kay Bao sa pagkadamo. Guro, tagang ka na mo na 4 ka oras. Kulang eh. Madam, sige. Amo na lang niyo. Lawaga ang imo number. Lawaga kung din kanila makontak sa Facebook. Ano imong pangalan, Madam Tari? Sige. Ang Facebook ko, Teresa Osmeña. Facebook Osmeña. ka, Teresa Osmeña. Sa Star Maker, Osmeña. Okay. Star Maker na,
Saka naman sa TikTok, Ba, may TikTok Aba. sila. Teresa Osmeña, ha? Okay. Pero sa Facebook ko, Teresa Osmeña. Okay. Sa ako naman na number ko, sa mga tao nga hindi gusto yang magsulod sa aton, gusto nila private, 0905 Mm. 295 Mm. 5083. Mhm. 0905 295 5083. Okay. Sige. Madam Dapat Tari. na, Mm. thank Sige. you so much. Thank you so Salamat. much. Thank you, Gid. Salamat, madam. God bless you. Mainding Salamat. pa na, thank you. Mainding pa na, ang inyo alagad no sa zodiac sign, sa horoscope, Madam Tari. Basta Radio Bombo, the #1 station in Bacolod, Dole Negros Occidental, Bilog nga Negros, Bilog nga Pilipinas. Bombo Radio, this is the #1 Bombo Radio in Bacolod. Thank you so much inyo, Madam Tari. Thank you. Salamat! Salamat! Thank you, Madam. Tari. Happy New Pasensya. Year. Happy New Year, Madam. Happy New Year. Pasensya, gida sa mga kauturan. Kani man, no? Bumbuan, Duway na abtan, kito Wala kadamo, na gid, abtan. bumbuan. Grabe, Oo. no? Until next Sunday, maupdanay naman kita, no? Sige. So, malipayon nga tuig sa inyo tanan. Yes. It's January 2, malipayon nga tuig. First gid. Sunday of the year. First Sunday of the year. So, good luck sa aton tanan. Sa nga mangin prosperous, mangin mahamong ayaon ang aton nga 2022. Sa gyapon kami ang inyong mga alagad. Bobo Franz, Sandro Burgos. Gaga ko naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio